对了，你在讯息里提到那个夏日祭是什么啊？那个是这里1年1次的夏日祭典，会放烟火，但现在早要结束了。是吗？It feels like yesterday, but the photographs are fading.